Уӕ изӕртӕ хорз уӕд, зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл фарны рӕстӕджытӕ кӕнӕд. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ та ногӕй ӕмбӕлӕм нӕ зонадон телехъазт Зӕгъайы фӕзы. Мах изӕрмӕ тынг бӕллыдыстӕм. Уымӕн ӕмӕ та ӕрцыд мадӕлон ӕвзаджы ӕвӕрӕнтӕм бавналыны рӕстӕг. Йӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ махӕн сты нӕ уды хос, ӕмӕ уый ӕмбаргӕйӕ мах абон хъуамӕ саразӕм бӕрӕгбон. Нӕ фембӕлды архайджытӕ цӕттӕ сты, фӕлӕ кӕд сымах дӕр сӕ бынат бацахсынмӕ тырнут, уӕд табуафси. Нӕ телефоны номыр уӕм зыны, ӕмӕ йӕ сырхзынг куы фестын кӕнат, уӕд тынг хорз уыдзӕн. Дарддӕр уӕ нӕ хонӕг йӕхӕдӕг агурдзӕн. Уӕдӕ нӕ архайджыты кой скодтон ӕмӕ сӕм акӕсын афон ӕрцыд, цымӕ цас ӕвзыгъд уыдзысты мадӕлон ӕвзаг зонынмӕ. Мах ныртӕккӕ уый нӕ хӕслӕвӕрдты фӕрцы сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕ нӕм абон саккаг кодтой мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕймӕгтӕ ӕмӕ чи сты, уый та уын ӕз зӕгъдзынӕн. Нӕ фыццаг уазӕг Газауты Георгий, артист, зарӕггӕнӕг. Георгий, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Стыр бузныг кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй рагӕй дӕм бӕллыдыстӕм, уый дӕр схъӕр кӕнӕм. Йӕ ныхмӕ абон ӕрлӕудзӕнис Цыдаты Мӕдинӕ, хӕринаггӕнӕг. Мӕдинӕ, дӕуӕн дӕр дӕ изӕр хорз. Бузныг кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ уын тӕрхон чи кӕндзӕн, уый дӕр уын, уый дӕр уын бацамонон. Абон уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ уыцы хӕстӕ бакодтам Куыдзойты Анжелӕйы бар, у филологон наукӕты кандидат, ӕвзаджы дӕсны, ма уӕ рох кӕнӕд. Дӕлӕ йӕ цуры цы гӕххӕттытӕ ёмы бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕрдзӕн, цавӕртӕ, уый йӕхӕдӕг зӕгъдзӕн ныртӕккӕ, фӕлӕ уал Анжела дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Бузныг, кӕй зӕры хорзӕх уӕд. Истӕмӕй сӕ асайдтон бӕрӕггӕнӕнтӕй? Ӕппындӕр ницӕмӕй асайдтай. Ӕрмӕст-иу тӕрсгӕ ма фӕкӕны. Дыууӕ зӕгъгӕ куы зӕгъон, уӕд-иу ма фӕтӕрсут. Уый скъолайы ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн у. Махмӕ та ӕппӕты бӕрзонддӕр бӕрӕггӕнӕн у дыууӕ. Загъта сусӕгдзинӕдтӕ иууылдӕр Куыдзойты Анжела, ӕмӕ мах дарддӕр уӕд нӕ хабар кӕнӕм. Ӕмӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы, ӕппӕты фыццаг уый уал уын зӕгъдзынӕн. Мӕдинӕ, Георгий, ӕппӕты фыццаг хъуамӕ радзурат ныртӕккӕ уӕхи тыххӕй. Кӕм райгуырдыстут, кӕм ахуыр кодтат, кӕм хъомыл кодтат ӕмӕ афтӕ дарддӕр фӕйнӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты уын дӕттӕм ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм? Георгий, дӕуӕй. Хъусӕм дӕм. Цы уын радзурон, Чермены хъӕуккаг лӕппу дӕн. Чермены хъӕуы райгуырдтӕн, хом фӕхъомыл кодтон. Чермены хъӕуы фыццӕгӕм скъола каст фӕдӕн. Стӕй уӕд бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, СОГУ-мӕ. Стӕй уӕд уый каст куы фӕдӕн, уӕд та рацыдтӕн нӕ уырыссагау колледж культуры кӕй хонынц, мӕ хойы каст фӕдӕн режиссурӕйы отделенийыл фӕахуыр кодтон. Георгий, адӕм иннӕрдӕм райдайынц. Фыццаг уал колледжы, уый фӕстӕ университетмӕ. Дӕуӕн афтӕ цӕмӕ рауад? Уымӕн мӕ фыццаг уырдӕм бацыдтӕн, скъолайы фӕстӕ университетмӕ бацыдтӕн, стӕй мӕ уӕд мӕ куысты мидӕг хъуыдис колледж фӕуын, уыцы дӕсныйад райсын. Мӕ уырдӕм бацыдтӕн. Фӕлӕ, фӕлӕ ӕмӕ университеты та цавӕр дӕсныйад уыди? Актерыл. Актер. Уый дӕр дард нӕ цыд аивадӕй уӕддӕр. Ӕмӕ мӕ хъусӕм дӕм. Стӕй уӕд райдыдтон кусын нӕхимӕ Чермены хъӕуы, Дом культурӕйы, нӕ клубы режиссерӕй. Стӕй ма мӕ уӕд фӕхуыдтой Тарскӕйы Дом культурӕмӕ дӕр. Мӕхион фӕкуыстон ӕртӕ азы, стӕй уӕд мӕхи хъӕу уӕддӕр баззадтӕн. Мӕ абоны онг дӕр хион цӕрын, хион кусын. Ага. Георгий, ӕз дӕ зонын, фӕлӕ дӕ чи нӕма федта ӕмӕ дӕ чи нӕма зоны, уыдон дӕ гӕнӕн ис ӕмӕ федтой, фӕлӕ дӕ зонгӕ нӕ бакодтой. Мӕнӕ уыцы зындгонд ролик куы равӕрдтай интернеты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, де стъалы дӕр уӕлӕмӕ стахти. Ӕз бӕргӕ ницы равӕрдтон уыцы роликы, афтӕ кӕмдӕр бадтыстӕм ӕмӕ мӕ хурхмӕ скодтой радзурын ахудын нӕ кӕсӕг ӕмӕ уый анекдотыл цӕмӕдӕр адӕмӕй анекдоты хуыз айстой, фӕлӕ уый уыдис нӕ республикӕйы адӕмон артист Айлар Тасахмат мӕнӕ куыд концертон номер, афтӕ мӕнӕ ныффыста, мӕ адӕмы размӕ рахастон, мӕ уым та афтӕ фынджы уӕлхъус радзырдтон, мӕ анекдоты хуызӕн ӕй адӕм айстой, мӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕцыдис, дзы мӕ хурхмӕ дӕн хосы монологӕй, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕтӕм цӕуы. Сценӕйыл дӕр ма дын радзурын кодтой? Уӕдӕ, ма алы концертты дӕр вӕййы, ма алы концертты дӕр вӕййы. Цӕмӕй дӕ базыдтой, федтай. Мӕнӕ хъыггӕнӕг адӕм! Уӕ пъиритыл ма иу гыццыл фӕхӕцут, уӕ анекдоттӕ фӕуадзут, ӕмӕ мӕнӕ нӕ цуры хъилӕй цӕмӕ ӕрхуыссы, уый йӕ цыд дунемӕ апровожат кӕнӕм. Йӕ ацы мард чи у, йӕ ацы мард, уый йӕ гыццыл ермӕ тынг цымыдис рахаста. Уӕллӕй дӕ саздӕр нӕма цыдис, афтӕмӕй нӕ хъӕуы дуканимӕ бацымыдис ӕмӕ йӕ къуыримӕ асыгъдӕг кодта. Уӕдӕ нӕ хъӕуы кӕй карк, кӕй гогызмӕ нӕ бацымыдис, ахӕм нӕ разындзӕн, уӕхӕдӕг уымӕн ӕвдисӕн. Гъемӕ йӕ цымыдисдзинады тыххӕй уӕлдӕр хицауад Сыбырмӕ арвыстой, хихсӕн цымыдистӕ кӕм уыдысты, уырдӕм. Ацы ран дӕр уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг сты йӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Уӕллӕй фондз азы дӕр цы нӕма бадтис, ис, афтӕмӕй нӕм хъӕлӕсты хсӕн кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыдис. Заслуженная вор в законе. Ахӕм кадджын ном нӕ хъӕуы никуы ничима райста ӕмӕ нӕ сӕрдар бӕрзӕндты уымӕн хастам. Уӕдӕ Сыбырӕй куы цыдис, уӕд цас ногдзинӕдтӕ ӕрласта йемӕ. Чумӕданы дзаг шприцтӕ. Ӕмӕ уӕдӕ йӕ абонмӕ нӕ хъӕуы фӕсивӕдӕй уколтӕ кӕнын чи нӕ базыдта, ахӕм нӕ разындзӕн. Суанг ма нӕм алы мединститутӕй практикӕ кӕнынмӕ ӕрцӕуынц, тугдадзины сгуыдзты дӕргъы хъӕуы сахуыр кӕнынмӕ. Сыхбӕстӕй куы зӕгъон, уӕд дзы уыдон дӕр стыр бузныг-ӕй баззадысты, уымӕн ӕмӕ дзы йе сцыды фӕстӕ алчидӕр йӕ хӕдзарыл сӕвӕрдта ӕфсӕйнаг дӕрдтӕ рудзгуытыл та решеткӕтӕ. Уӕдӕ йӕм зӕронд мад ӕмӕ фыд дӕр рохуаты кӕм баззадысты, хӕдзары бирӕ змӕлд ис, уӕхӕдӕг ӕй зонут. Гъемӕ сын сӕ хӕдзар ныууӕй кодта, сӕхи сын уӕлӕ зӕрӕдты хӕдзармӕ аласта, гъемӕ уыдон дӕр уым цалдӕр азы ӕнӕмӕтӕй цӕрынц Ацы рухс бадинаг чи уыд, ӕхсӕвӕртӕ сахатыл кӕйдӕр скъӕтмӕ бауади, чи зоны йӕхи хъуыдыйӕ. Темел афтӕмӕй фыдбылыз ӕрцыдис. Йӕ къухтӕ мӕгуыр кӕйдӕр хъуджы бӕттӕныл ауыгъдӕй аззадысты. Темӕ рухсаг у рухсаг, цы мӕрдтӕм сӕ сордыгӕй мауал раста. Георгий, зӕгъ-ма, алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын ӕмӕ мӕ фӕнды дӕуӕй дӕр уый фехъусын. Сывӕллон ма куы уыдтӕ, уӕд ӕмбарынӕй равзӕрстай аивадон фӕндаг. Фӕлӕ мыййаг ма кӕд сывӕллонӕй уӕддӕр дӕ зӕрдӕ ӕндӕр цӕмӕдӕрты дӕр ӕхсайдта, цы уыдысты? Ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕй нӕ равзӕрстон, фӕлӕ мӕ уый мын ӕрдзӕй лӕвӕрд уыди, Хуыцауӕй лӕвӕрд уыди уыцы курдиат. Уымӕн мӕ фыццӕгӕм къласмӕ куы бацыдтӕн Черменыхъӕуы фыццӕгӕм скъоламӕ, уӕд хёдӕй абонмӕ кӕнын заргӕ. Ӕмӕ мӕ ахуыргӕнӕг уыди Суситы Рая, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, дзӕбӕхӕй ма бирӕ цӕрӕд. Ахӕм линейкӕ-иу нӕ уыди, мӕ-иу Хъуыбады куы нӕ разы. Мӕ-иу афтӕ уыдтӕн, мӕ-иу уже хистӕр кълӕсты мӕ-иу мӕхи бамбӕхстон. Нал мӕ-иу фӕндыди, фӕлӕ Ер иннӕрдӕм та, кӕцырдӕм ма мӕ зӕрдӕ хсайдта, ӕмӕ абон дӕр уыцы куыст дӕр нӕ уӕгъд кӕнын. Хуыцау хорз, мӕ фосимӕ кӕрӕдзи хорз бамбӕрстон. Уарзын хъӕууон хӕдзарад, куыстытӕ уарзын. Диссӕгтӕ. О, фос дарын уыдоны куыст дӕр. Раст зӕгъгӕ, Анжела, дӕумӕ дзурын фыццаг хатт фехъуыстон, мӕнӕ аивады куыст чи кӕны сценӕйыл, йӕ курдиат адӕмӕн чи лӕвар кӕны, уый ма мӕнӕ фосыл дӕр афтӕ нувыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ афтӕ дӕр фӕзӕгъынц Георгий, мӕнӕ, дам, куыдз, дам, адӕймаг хӕларӕй хуыздӕр хӕлар у, зӕгъгӕ, иуӕй хатт афтӕ дӕр фӕзӕгъынц. Нӕ зонын, дӕуӕн цавӕр фосимӕ у дӕ Ӕз та стурвосыл афтӕ зӕгъын. Федтай? Кӕрӕдзи дам хорз ӕмбарӕм. Тынг хорз ӕмбарӕм. Хорз. Бузныг, Георгий. Мадина, дӕ рад ӕрхӕццӕ хъусӕм дӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Райгуырдтӕн Галоны. Ахуыр кодтон Галоны скъолайы аст къласы фӕдӕн ӕмӕ рацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ ГМТ-йы техникуммӕ. Техникум фӕдӕн, фӕлӕ иу бон дӕр нӕ бакуыстон мӕ специальностӕй. Афтӕ рауади мӕ куыст нӕ уыди, уӕддӕр Зын уыди вёсы куысты бацӕуын эколог. Мӕ дӕсныйад райдыдтон поварӕй. Ӕмӕ мӕ ме мкъласон куыста Минасы. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, автобус иумӕ цыдыстӕм, мӕ мын афтӕ зӕгъы, Мӕ кӕм кусыс, мӕ никуы. Мӕ там рацу махмӕ кусы мӕ Минасмӕ. Мӕ ӕз поварӕн ницы мбарын. Гыццылӕй-иу мӕ мады цур лӕууыдтӕн, мӕ-иу кастӕн, мӕ мад куыд кодта хӕринаг, ӕхсӕз сывӕллон уыдыстӕм. Мӕ мӕ мадӕн ӕххуыс кодтон, что-иу кастӕн, куыд кӕны хӕринаг. Ӕмӕ Уӕд фӕцалхтӕ. Уӕд фӕцалхтӕн. Мӕ техникуммӕ куы бацыдтӕн, уӕд та мын-иу мӕ мад афтӕ ахӕсс мӕнӕ дзидза дӕр, картоф дӕр, мӕ уым хӕринаг акӕндзынӕ, ды общежитийы цардыстӕм. Мӕ общежитийы хӕринаг кодтон, ныл-иу адӕм рымбырд сты. Цыдӕр дзӕбӕх хӕринӕгтӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Мӕ уыдонӕн дӕр бахӕрын кодтам. Ну, тынг ӕд уыдыстӕм. Ӕнгом, Ӕнгом, кӕрӕдзиуыл. Ӕмӕ йӕм гыццыл афтӕ цыдӕртӕ сахуыр кодтон, суӕд мын ме мкъласон афтӕ зӕгъы, цом минас мӕздӕг кӕнын. Мӕзӕн ӕз ницы мбарын, хӕринаг кӕнын. Ну, хӕдзар скӕндзынӕн, фӕлӕ ӕз дамтӕ сахуыр кӕндзынӕн. Мӕ мӕ хойы фӕрсын, зӕгъын, гуляш та куыд кӕнгӕ у? Мадам, афтӕ, афтӕ мӕм не радзырдта, куыд кӕнгӕ у, уый. Ныр мӕ хо мӕн куы фӕфӕрсы, ой, куыд скодтай, уӕд афтӕ зӕгъы. Хъуыды ма кӕныс, ӕз дӕ куы ды мӕ куы фарстай, гуляш куыд кӕнгӕ, уӕд там... Фӕрсӕг фӕразӕй. Ӕмӕ йод рвастӕн повар куыстмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕмӕ йодӕй абон онг хъусын поварӕй. Дӕу дӕр фӕрсын, Мадинӕ. Сывӕллон ма куы уыдтӕн, бар нӕй, уӕддӕр мӕнӕ хӕххон металлургон техникуммӕ дӕ зӕрдӕ ӕхсайдта ӕви ма искӕй зӕрдӕ дӕр ӕхсайдта? Не хсайдта. Ага, цы ран ма фӕбӕлвырддӕр кӕуӕдӕ? Ӕз уарзтон хуыйын. Скъолайы дӕр труды къласы хсӕн. Ӕмӕ-иу сӕ нӕ уагътон машинкӕмӕ, мӕхӕдӕг-иу сын хуыдтон сӕ ризны бӕхы, ӕмӕ уыдон ӕндӕр ӕнцондӕр уыди, мӕ мын-иу авӕрдтой. Мӕ уарзтон хуыйын, фӕлӕ аст къласы куы фӕдӕн, мӕ куы ссыдтӕн, уӕд мын мӕ хо афтӕ зӕгъы, Швенимӕ мӕ зӕгъын фӕнды. Мӕ мӕ бакодта хуыйджытӕм, мӕ мын афтӕ зӕгъынц, Мызуры комбинатӕй схӕссут направление. Мӕ Мызур, мӕ мӕ хойы нӕ фӕндыди уырдӕм цӕуын. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, мамӕ уарзы Гуымыты, мӕ Гуымытымӕ бацу. Лаборанткӕйӕ. Мӕ мын та нӕ фӕндыди, мӕ куыддӕр бацыдтӕн техникумы къӕсӕр бахызтӕн, афтӕ дзы уыйбӕрц адӕм куы федтон, уӕд загътон, нӕ цӕуын ӕз ардӕм. Мӕ загъта, кӕнӕ хӕдзармӕ цу, девятый класс, фарастӕймаг къласмӕ, Кӕннод та ам баззай, ӕз дын нӕ цӕуын направленимӕ. Мӕ мын ӕндӕр цы гӕнӕн уыди, баззадтӕн, нӕхимӕ мын нал фӕндыди. Ай диссаг нӕу. Фӕндгӕйӕ хуыйӕг ахуырмӕ бацыди хӕххон металлургон техникуммӕ кусгӕ та хӕринаггӕнӕгӕй. Стыр бузныг, Мадинӕ, байхъуыстам дӕумӕ дӕр тынг цымыдисӕй, фӕлӕ ӕрхӕццӕ ис Куыдзойты Анжеламӕ дӕр байхъусыны рӕстӕг. Ӕмӕ нын ӕрдӕбон цыдӕр балтӕй зӕрдӕ бавӕрдта, ӕмӕ цы уыдзысты, уый базонӕм. Цӕуыл хъуыды кӕнын, уый зоныс, Юра, мӕнӕ цӕмӕ афтӕ хъусӕнтыл фӕдӕн Георгимӕ дӕр ӕмӕ Мадинӕмӕ дӕр ӕмӕ ууыл ахъуыды кодтон, зӕгъгӕ, адӕймаг исты дӕсныйадмӕ йӕ зӕрдӕ хсайдта, нӕ, ӕмӕ райста, сахуыр кодта, уыцы дӕсныйад райста, ӕмӕ уыцы дӕсныйадыл дарддӕр ацыдис ӕмӕ дзы цыдӕр къӕпхӕнтӕм схызтис. Уым диссагӕй, ӕвӕццӕгӕн, уадиссаг ницы у. Фӕлӕ цыдӕр дӕсныйад ӕм ис, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ноджы цӕмӕдӕр тынг арӕхсы, уый стыр диссаг у. Стыр диссаг у. Мӕнӕ кӕсыс, уый уал дын культурӕйы кусӕг фосы куыст кӕнынмӕ арӕхсы. Хӕххон техникум каст фӕцис, уӕд ӕвӕццӕгӕн, кӕд йӕ зӕрдӕ раджы хсайдта кӕддӕр хуыйыны куыстмӕ, уӕд абон хуыйгӕ дӕр кӕны, ууыл мӕ зӕрдӕ дарӕн ӕнӕ уымӕй уӕвӕн нӕй. Фӕлӕ ма хӕринаггӕнӕг дӕр сси. Адон диссаджы адӕм сты. Фӕйнӕ дыууӕ балы ныхас дӕр. Фӕйнӕ дыууӕ балы ӕмӕ ма уый фӕстӕ гуляшы рецепт Мадинӕ дӕуӕй куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Хорз. Уый хъазӕн ныхас фӕуӕд. Фӕлӕ Георгий, Мадинӕ, базыдтам уӕ, сбӕрӕг кодтам, чи стут, цы стут, уый. Ӕмӕ бавнӕлдтам ныртӕккӕ дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Дыккаг хӕслӕвӕрд та уыдзӕни ӕртӕккӕ абон ардӕм цӕй тыххӕй ӕрбацыдыстут, уыимӕ баст. Ортӕ нӕ размӕ цӕхӕртӕ калы нӕ фӕйнӕг, ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы нӕ, ӕппындӕр нӕ. Ӕртӕккӕ уын дзы мах ӕвдисдзыстӕм уӕ хӕслӕвӕрды домӕнтӕ, цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн, уый. Ӕмӕ цы уыдзысты? Бацӕттӕ кодтам ӕмбисӕндтӕ, ирон ӕмбисӕндтӕ, фӕлӕ ахӕм фыдбылызтӕ разындыстӕм мах ӕмӕ сын сӕ дамгъӕтӕ сӕмхӕццӕ кодтам уыцы ӕмбисӕндтӕн. Ӕртӕккӕ уыцы ӕмбисонд цы у, раст уый хъуамӕ базонат. Ӕмӕ райдайдзыстӕм Георгий, ацы хатт та, ӕвӕццӕгӕн, Мадинӕйы нӕ? Иу хатт ма уымӕй дӕр райдайы. Баныхас кодтам. Мадинӕ, дӕуӕй райдайдзыстӕм уӕдӕ. Равдисут ма нын Мадинӕйы ӕмбисонд. Мӕнӕ ӕмбисонды дзырдтӕ ӕмхӕццӕтӕй. Херӕй куы рхъуыды кӕнай Мадинӕ, уӕд тынг хорз. Уӕд ма дӕ гуляшы рецептӕй дарддӕр исты дӕр ракурдзыстӕм, нӕ? Георги, базыдтай йӕ? Ма зӕгъ, ма зӕгъ, ма зӕгъ, кӕд ӕй базыдтай, уӕд. Мадинӕ? Фыццаг дзырд, дӕумӕ гӕсгӕ. Иугӕр сын сӕ бынӕттӕ баивтам дамгъӕтӕм. Цы? О! Цыба. О-хо-хо-хо-хо. Цыба у. Цыбай. Цыбай та та. О-хо-хо-хо-хо. Цыбай. Что дам, то дам. Нӕ? Уырыссагау. Что, ага, то, ага. Цы байтыдтай? Байта. Уӕддӕр ӕй ацахста. Уӕдӕ Цы байтауай? Цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ. Ӕркӕрддзынӕ, иттӕг раст. Цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ. Георгий, фенцондӕр дын и Мадинӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ дын мӕнӕ дӕ дӕнцӕг ӕвдисӕн, уӕ хорзӕхӕй. Цы дам? Цы дам, уый та мах дӕуӕй фехъусӕм хъуамӕ. Фермӕмӕ давлени хӕрдмӕ цӕмӕн цӕуын кӕнут? Ӕмӕ мӕлӕты дзӕбӕх уыди Мадинӕ. Давление ма туджы ӕлхъывдад зӕгъыс, Георги? Дыккаг дзырдӕй райдай, Георги. Уый ӕнцондӕр у. Дыккаг дзырд ӕнцондӕр у, Дыккаг дзырды дыккаг дамгъӕй райдай. Кӕс-ма. Георги, ӕрбакӕс-ма. Ага. Ага. Мадина, нӕмӕй базыдтай? Уӕлдай цы и? Уӕлдай. Нӕй дзы уӕлдай. Иууылдӕр сӕ бынӕтты сты дамгъӕтӕ. Хӕдон. Хӕдон. Дзы ис. Фӕлӕ фыццаг та цы у? Хӕдоны ӕдде та цы? Ноджы хъармдӕр зымӕгон. Кӕрцӕй. Цы? Хӕдон. Хӕстӕгдӕр. Хӕстӕгдӕр. Кӕрцӕй хӕдон хӕстӕгдӕр раст. Гыццыл фӕзындӕр кодтам ныхаслӕвӕрд Мадинӕ. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ йӕ иу ӕмбисонд у, уый иу рӕнхъ цыма уӕфтон кӕсӕд. Мадинӕ хӕцы ӕмбисондтӕм бары комкоммӕ. Бар. Дары. Хӕринаггӕнӕджы хабӕрттӕм тынг хӕстӕг лӕууы. Искӕй? Искӕй, о. Мадинӕ, ӕрбакӕс-ма мӕм. Искӕй? Дӕгъӕл. На-а. Искӕй? Ага. Ирыстон хой нӕлгоймӕгтӕ фӕкӕнынц. Искӕй уӕхст. Уӕхстыл. Бур. О, Минасы цы кусынц? Физонӕг. О, уӕдӕ искӕй уӕхстыл бур физонӕг. Зындгонд Ирыстоны. Искӕй уӕхстыл бур физонӕг. Физонӕг. Ӕрӕгмӕ. Ӕрӕгмӕ, о. Зӕгъ-ма йӕ ӕрӕгмӕ. Цъыс-цъыс кӕны. О, хорз, физонӕгӕй дард нӕ цӕуӕм, Георгий. Зӕгъын дын ӕй. Равдисут ма нын иннӕ, мӕнӕ. Мӕнӕ мын ӕй цыдӕр ныккодтой. Чидӕр, дам. О! Чидӕр мад. Физонӕджы Раст. тӕфмӕ. Раст. Черменӕй Ольгинскомӕ. Нӕдӕр. Куыд? Нӕдӕр нӕу. Нӕ, фӕлӕ ма цы. Нӕдӕр Ӕндӕр. Ӕндӕр. Чидӕр, дам, физонӕджы тӕфмӕ ӕндӕр хъӕумӕ ӕрцыд. О, раст кӕнӕ фӕцыд, фӕцыд. Фӕцыд, ага. Чидӕр, дам, физонӕджы тӕфмӕ ӕндӕр хъӕумӕ фӕцыд. Ай, мӕнӕ сын бисонд ӕрхауди Мадинӕмӕ. Равдисут ма нын ӕй. Герой мӕныл дзурӕг у, мӕ гуыбыны фӕдыл кӕдӕм фӕндӕр фӕцӕудзынӕн. Иу ма мын равдисы мӕ чи дӕ. Мӕнӕ. Арвыл. Арвыл? Мадинӕ, бамбарын дын кӕндзынӕн, мӕнӕ гӕппӕй чи фӕлӕууы алцӕмӕ дӕр ӕмӕ алцӕмӕй дӕр пайда кӕнын кӕй, кӕй фӕфӕнды, мӕнӕ чъынды дӕр, чъындыйы кой дӕр куы фӕкӕнынц, уӕд цы ӕмбисонд дӕр фӕзӕгъынц иуӕй-иу хатт. Дӕ хорзӕхӕй, арвыл? Куы. О, куы. Куы. Уаид. Уаид. О. Дыууӕ. Уӕд. Раст. Уӕд уый. Дӕр. Уый дӕр. О, фӕстаг дзырд. Перфусы хабар ма Георгий. Хорз зонын ӕз. Ортӕ Георгий, равдис ма Георгий Мадинӕ. Мадинӕ, кӕс-ма, равдыста дын Иу хатт ма. Дусит. Дусит, о, фӕлӕ дыккаг дзырд цы у? Мӕхӕдӕг дын ӕй зӕгъдзынӕн, Мадинӕ, зын ӕмбисонд у, фыццаг хаттӕй бирӕтӕ фехъуыстой. Арвыл, дам, фӕдӕг куы аит, уӕд, дам, уый дӕр дусит, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц ахӕм чъынды адӕймагӕй. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Никуы бирӕтӕ фыццаг хатт фехъуыстой. Нырма фесты, Юра. Нӕма, нӕма, Георгий, дӕ дӕнцӕг мӕнӕ и. Цыбыр цы кӕнӕм? Постойтой. Къодах йӕ. Уый уый зонгӕ ныхас у. Зоныс ӕй? Къодах йӕ. О, Мадинӕ зоны. Къодах йӕ фыццаг. О. Цӕфӕй. Цӕфӕй бӕрӕг у. О, иттӕг раст базыдтам ӕй. Мадинӕ, хӕринаггӕнӕджы ӕмбисонд та дӕм ӕрхауди. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ йӕ. Фыццаг дзырд дын зӕгъдзынӕн, уымӕн мӕ даргъ дзырд у. Ӕмӕ къӕцӕлтӕй. Къӕцӕлтӕй. Къӕцӕлтӕй цы фӕкӕнынц? Фӕст... Артыл, о, раст, къӕцӕлтӕй артыл. Артыл. Кӕрдзын нӕ фысы. Нӕ фысы, о, цы нӕ фысы. Нозты мыггаг. Къӕцӕлтӕй артыл нӕ фысы. Бӕгӕны. Бӕгӕны, раст. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны ӕмбисонд дӕумӕ рхаудзӕни Георгий, уӕ хорзӕхӕй, равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ иу ӕмбисонд у. Так, иу дам, цы дам? Иу дам, о. Иу дам, дыууӕ дӕр дам. Ева дам ын сабаты йӕ дам ахауын кӕндзынӕн, нӕ? Так, иу. Ӕхс. Фӕлӕ, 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 фӕлӕ. Ха-ха-ха-ха. Мадинӕ нӕмӕ базыдтай? Базыдтай йӕ, кӕс, ӕз дын нӕ зӕгъын кӕрӕдзи мбисӕндтӕ хуыздӕр зонынц. Иу ӕхси. Ӕхси да. Да. Ӕхси да. Фӕлӕ ма цы баззади? Ӕхси да. Ӕхсидав. Ӕхсидав. Выл. Ӕхсидав. О, Термӕм дам афтау фӕсте. Иу ӕхсидав. Ныхас мӕ фыны дӕр никуы федтон. Ӕхсидав никуы фехъуыстон? Никуы. Никуы Харитомӕн Борик Камалат никуы фехъуыстон. Иу ӕхсидавы дам. Иу ӕхсидавыл. Иу ӕхсидавыл дам. О. Дыууӕйӕ. О. Дыууӕйӕ. Дыууӕйӕ на. Дыууӕ цыды. Дыууӕ цыды. Дыууӕ цыды акодта. Кодта. Дыууӕ цыды кодта. Иу ӕхсидавыл дам. Цӕуыл ӕхси? Иу ӕхсидавыл дам дыууӕ цыды кодта. Уый фӕстӕ дын ӕй рамыхуыр кӕндзыстӕм ӕмӕ дын ӕй афтӕмӕй ратдзыстӕм. Хорз, дыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, ӕмӕ та ӕрцыдис Куыдзойты Анжеламӕ байхъусыны рӕстӕг. Тынг лӕмбынӕг уӕм хъуыста, дӕ хорзӕхӕй, Анжела, ныр та дӕм мах хъусӕм. Тынг ӕнцон хӕс сын нӕ радтай, раст ын куы зӕгъон, уӕд Юра. Мӕл куы сӕттын. Иу, о, сын чи загъта, ӕнцон уыдзӕни, зӕгъгӕ. Иуӕй тыхсгӕ кодтой, иннӕмӕй та ӕцӕгӕйдӕр зын у. Стӕй ма мӕнӕ оператортӕм цӕуылнӕ хъусут? Юра, цал загъды дын кодтон, оператортӕм мӕхицӕн равдыст сараз. Уыдонӕй рӕвдздӕр ничи. Уыдонӕн мӕм диссаджы хӕслӕвӕрд уыдзӕни. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фӕлӕ фӕстагмӕ фӕрӕвдздӕр сты, стӕй кӕрӕдзи хӕслӕвӕрдтӕм мӕлӕты гӕппӕввонгӕй бадтысты ӕмӕ уыдон хуыздӕр зыдтой. Фӕйнӕ цыппар ӕмбисонды сӕм ӕрхауди. Афтӕмӕй иумӕйагӕй Мадинӕйӕн иунӕг балы, иумӕ ӕрдӕг та Георгийӕн. Ӕртӕ балы Мадинӕмӕ, ӕртӕмӕ ӕрдӕг та Георгийӕн. Гыццыл уал Георги фӕразӕй и. Фӕлӕ уый нырма ницӕуыл дзурӕг у. Нырма, федтай, йӕ зӕрдӕйы ахаст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, аййафдзыстӕм, дам ӕй. Ӕмӕ куыд аййафдзыстут, уый та мах базондзыстӕм ӕртӕккӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрдӕй. Мо цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Георгий Асхат дӕуӕй райдайдзыстӕм. Равдисдзыстӕм фӕйнӕ иу, фӕйнӕ иу дзырды, ӕмӕ уыцы дзырды хъӕудзӕнис баивын иунӕг дамгъӕ, цӕмӕй дзы ног дзырд рауайа. Цӕттӕ дӕ? Ма мын цы гӕнӕн ис? Афтӕ фӕзонынц иууылдӕр. Харитонмӕ Борик. Чи сты, чи уыдон цы сты? Галтӕ сты? Нӕхимӕ замманай лӕгтӕ ӕмӕ цалы бон дӕр сомы кӕнын, уӕддӕр иуырдӕм дӕр нӕ кӕнынц, иннӕрдӕм дӕр. Фос исты. Ӕмӕ фосӕй кӕдӕм сомы кӕнын? Хорз, цӕуӕм дарддӕр уӕдӕ. Равдисут мӕнӕн Георгийы фыццаг дзырд. Мӕнӕ къӕлӕу. Фос. Къӕлӕт. Къӕлӕт, раст. Мадинӕйы дзырд мӕн равдисут. Ӕрвад. Ӕрбад. Ӕрбад, раст. Георгийы дзырд. Гӕрз. Ӕмӕ гарз та цӕуыннӕ ис, уӕд зӕгъӕм? Ис, зӕгъӕм, гарз дӕр цӕуыннӕ ис. Фӕлӕ, зӕгъӕм, куы ма дӕ къахон, бӕласы мыггаг уыд та цы? Мӕнӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр уыцы бӕласӕй фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы ис. Бероза мӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзын, фӕлӕ иронау ын нӕ зонын йӕ ном. Йӕ фыццаг дамгъӕ йын баив. Бӕрз бӕлас? Бӕрз у. Ой, бӕрз у. Уды. Цюрки. Кӕнӕ ма кӕрз дӕр и. Кӕрз. Ясин, зӕгъгӕ. О. Уӕддӕр мын ӕрӕдӕдыл ма банымайут. На, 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 на. Хорз. Мадинӕйы дзырд. Маргъ. Марг. Марг. Кӕсыс? Георгий цӕттӕ дӕ? Мӕнӕ дӕ дзырд. Мӕнӕ Суг. Суг, раст. Мадинӕ. Ног. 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 Но, но, но. Мадинӕ цы у? Ном. Ном, раст. Ага, мӕнӕ Георгий дӕ дзырд. Дӕ фосмӕ лыстӕг куы ркӕсай, додоныл дӕр фенӕн ис, уый. Синоним дын зӕгъон, Георгий? Ӕмӕ? Къӕдзил. Дымӕг. Дымӕг, раст. Мадинӕ, дӕ дзырд? Мой. Мой. О. Мӕй. Мӕй, раст, кӕнӕ сой, зӕгъӕм. Георгий, гуыл. Фӕстаг. Гуыр. Куыд? Гуыр. Гуыр, раст. Мӕнӕ, Мадинӕ, дӕ дзырд къӕсӕр. Къӕсӕр. Къӕбӕр. Къӕбӕр. Мадинӕ хӕринаг кӕнынӕй дард нӕ цӕуы. Георгий, дӕ дзырд ӕхсӕр. Мӕ ӕхсарыл куы скӕнӕм. Ӕхсар, раст. Ӕхсыр. Ӕхсыр, ӕхсӕв. Ӕхсӕв, ӕхсӕв. Дуне дзырдтӕ. Мадинӕ, дӕ дзырд уызын. Уызын. Зӕгъӕм, уыцы уызын дӕ цуры фӕци, уӕд ӕй ды цы акодтай? Мадина. Уызын. На-а. Уынын. Уынын. Раст. Георгий. Пыл. Макаима. Фӕлӕуут-ма, мӕхи фӕнды. Мӕхӕдӕг йӕ хъуамӕ ӕрцахсон. Хъуамӕ ӕрцахсма. Тыл? Тыл хъуамӕ ӕрцахсай? Цы дын ныппардзынӕн? О, тыл. Тыл. Ӕмӕ дын дӕ тыл куы ныппара, уӕд уый та цы уыдзӕни уе хсӕн? Хыл. Хыл, федтай? Ӕмӕ Мадинӕйы кӕронбӕттӕн дзырд бал. Гал. Гал. Раст. Ахицӕн и ӕртыккаг хӕслӕвӕрд дӕр. Худӕгӕй амардтат нӕ тӕрхонгӕнӕджы. Емӕ ӕртӕккӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрдта, уый базондзыстӕм. Ӕмӕ уӕдӕ? Ныр хъуамӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ? Цы нӕ вӕййы? Дыгай, дыгай-ӕртыгай варианттӕ дын куы дзырдтой, уӕд ма сӕ цагурыс фӕйнӕ дыууӕ. Фӕйнӕ дыууӕ баллы, афтӕмӕй? Фӕйнӕ дыууӕ баллы, фондз ӕмӕ фондзы мӕрдӕг. Фондз, фондзы мӕрдӕг. Мадинӕ. Ага. Дӕ хотых дӕр бабадт. Нырма уал Мадинӕ балырдӕг фӕстейы, нӕ? Афтӕ у? Балырдӕг. Балырдӕг. Хорз. Ис ма уын рӕстӕг, фӕлӕ дарддӕр цы бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисдзыстут, уый базондзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ныртӕккӕ нӕ куыст фӕуромдзыстӕм ӕмӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты фӕстӕ раздӕхдзыстӕм ногӕй ацы студимӕ. Куыд загътон, афтӕ фӕстӕмӕ здӕхӕм нӕ студимӕ, нӕ абон архайджытӕм. Нӕ ӕрбацыдысты нӕм Газауты Георгий, Цыдаты Мадинӕ, тӕрхон сын кӕны Куыдзойты Анжела. Ӕз дӕр нырма ам дӕн, уӕдӕ. Ӕмӕ уыцы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъон. Мадинӕ, Георгий, цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ ӕрхӕццӕ стӕм, ӕмӕ мах бавдӕлдыстӕм хӕм уӕ дӕсныйӕдтӕ уын цӕмӕй бахахх кӕнӕм адӕмы цӕсты цур, Йе уый нӕ бафӕндыди. Ӕмӕ Георгий дӕуӕн дӕ хӕслӕвӕрдтӕ уыдзысты аивадимӕ баст, Мадинӕ дӕуӕн та дӕ хӕслӕвӕрдтӕ уыдзысты хӕринаг кӕнынимӕ баст. Хӕринаг кӕнынимӕ дӕр уыйас нӕ, фӕлӕ адджинӕгтимӕ, зӕгъӕм. Цӕимӕ уый дын ныртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн? Ага, федтат? Адджинӕгтӕн йӕ зӕрдӕ ӕркуыста, куыд зӕгъынц. О, бахъазыд. Георгий, дӕуӕй райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Райдайӕм. Цы уыдзӕн дӕ хӕслӕвӕрд? Ӕртӕккӕ дын мах иу зарӕджы ныхӕстӕ, ирон зарӕджы ныхӕстӕ равдисдзыстӕм тӕлмацгондӕй уырыссаг ӕвзагмӕ. Херосы зарӕг хъуамӕ базонай. Цы у, йе уый? Цӕттӕ дӕ? Уӕдӕ ма нын ныхӕстӕ уал равдисут, уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ Иуи заргӕ фенай. Уымӕ заргӕ кӕнын куыд нӕ куыд нӕ базонон. Кӕс-ма, асайын нын. Загътам, хинӕй йыл рацӕудзыстӕм, фӕлӕ равдисут ма нын раст дзуапп. Иуи зӕры куы нӕ фенай дӕ уарзоны, ӕхсӕвы дӕм фӕкӕсдзӕни ӕнус. Дард балцы куы цӕуа, уый куы базонай, Атайдзӕн дӕ сау цӕстыты рухс. Федтай? Иу изӕр. Иу изӕр. О, йӕхи зарӕг ын йӕ размӕ рахастам мӕ зӕгъ, ныртӕккӕ кӕд уырыссагау фыстӕй нӕ базонид. Уыди ныл ахӕм цаутӕ дӕр ныл ӕрцыди. Адӕм сӕхи зарджытӕ нӕ базыдтой. Уыди. Мадинӕ, дӕуӕн та цавӕр хӕслӕвӕрд хӕссӕм дӕ размӕ? Ӕртӕккӕ дын мах бавдӕлдыстӕм ӕмӕ шоколады кой кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дын мах дӕ размӕ рахӕсдзыстӕм ӕртӕ цавӕрдӕр хъуыдыйы шоколадимӕ баст. Дыууӕ дзы уыдзысты рӕдыд хъуыдытӕ, иу та уыдзӕн раст. Ӕмӕ уыцы раст хъуыды куы базонай, уӕд ӕй хъуамӕ иронау зӕгъай, ратӕлмац ӕй кӕнай ирон ӕвзагмӕ. Равдисут ма нын Мадинӕйы хӕс. Мӕнӕ уыныс сӕ. Херосы хъуыдытӕй кӕцыдӕр у раст. Ӕртыккаг. Цалынмӕ дӕ нӕ фехъуыстон, уӕдмӕ сраст кӕ дӕхи Мадинӕ. Мӕхи ӕндӕр хъуыддӕгтыл дарын. Уый раст, раст, раст нӕу? Ӕртыккаг. Кӕмӕн у, кӕмӕн та нӕу. Кӕмӕн у, кӕмӕн та. Та дыккаг, ӕцӕг. Дыккаг. Дыккаг у раст. Дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм иронау ма нын ӕй зӕгъ, Хер. Шоколад уыди хцайы хцайы хуызӕн. Кӕнӕ та шоколадӕй пайда кодтой чи? Военныйтӕ. Ага. Хъаздоны баппӕрста, нӕ военныйтӕ, дам. Чи сты военныйтӕ иронау? Ӕфсӕддонтӕ. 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 Шоколад уыди, шоколадӕй пайда кодтой ӕхцайы хуызы. Шоколадӕй. Ӕстдӕсӕм ӕнусы ивтой. Ивтой? Наа, наа. Истой О, мызды бӕсты. Мызды бӕсты-иу ӕй райстой сӕ куысты фӕдыл. Ага, Георгий цӕттӕ дӕ? Зарӕг та мын у. Зарӕджы ныхӕстӕ та дын уыдзысты. Равдисут ма нын Георгийы зарӕджы ныхӕстӕ. Георгийы зарӕг нӕу, ӕндӕр, ӕндӕр адӕймаджы зарӕг у ацы хатт. Рифмӕтӕ дзы ма агур, тӕлмац сӕ кодтам, мӕнӕ куыд фӕзынд дзырдӕй дзырдмӕ. Сусӕг уарзон раппӕлинаг нӕу. Мӕнӕ диссаг. Базыдта йӕ. Равдисут ма нын ӕй. Ӕз дӕр байбастон. Сусӕг уарзон раппӕлинаг нӕу. Сусӕг уарзон адджын у цӕмӕн? Бауарзтон ӕз ме намондӕн дӕ. Басыгътай мӕ сон зӕрдӕ мӕнӕн. Мӕнӕн дӕр афтӕ у мӕ хабар. Ӕртӕккӕ ма дӕ къахдзыстӕм уӕдӕ гыццыл фӕстӕдӕр. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Шоколадимӕ баст хабӕрттӕ та нын равдыстой мӕнӕ Мадинӕ ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй раст дзы кӕсуй адонӕй. Цӕмӕй иртаг цӕимӕ баст уый зоныс, цӕмӕй нын Георгийы сусӕг хабӕрттӕ радзура, уый тыххӕй. Мадинӕ, хорз хъуыстай нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ. Уымӕн Мадинӕ фехъуыст. О, кӕцы дзы у хъуыдытӕй раст? Ӕртыккаг. Ӕртыккаг. О, ӕрхъуамӕ хо иронау зӕгъай. Адӕм разы сты радзурын Сӕхи тыххӕй хабӕрттӕ, нӕ бӕлвырд хабӕрттӕ. О. Эксперимент Эксперимент. Сразы сты. О, сразы сты уый бакӕныныл. Ортӕ сын шоколад куыддӕр сӕ цур ӕрвӕрдтой, афтӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ та зарынмӕ бавнӕлдтам, Георгий. Ама уӕдӕ равдисут ма мӕнӕ йӕ. Хай та нӕхи Сохъырты Валерийы зарӕг. Эй, мӕнӕ диссаг. Амур цӕргӕс, уым сау къӕдзӕх. Урс къӕдзӕх, ӕви цӕргӕс у? Цӕй, йӕхи цӕргӕс фӕхоны мӕ цӕргӕс. Равдисут ма нӕ уӕ хорзӕхӕй. Амурс къӕдзӕх, уым сау къӕдзӕх, ӕз та фыдӕй фыртмӕ цӕргӕс. Уый та уыди Сохъуырты Валерийы цӕгӕй дӕр. Ӕмӕ Мадинӕ, кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд дӕумӕ хау мӕнӕ е. Хер ӕрдӕбон дыккаг уыди раст, Мадинӕ. Уый фӕстӕ ӕртыккаг, ныр та раст хъуамӕ кӕцы уа? Фыццаг. О, раст. Германы дыккаг дӕр раст у. Урс Ӕз дӕр афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, Мадинӕ. Фӕлӕ нӕм нӕу раст. Нӕ, адӕм. Ӕппындӕр дам ын ницы, ницы дам ӕй хъыгдары, уый дам гыццыл афтӕ. Цӕй ма куы схъуынавӕй уӕд ын цы вӕййы, кӕмдӕрты нӕ хӕрынц, ам дӕр ницы. Ӕз дӕр афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, ӕмӕ цӕгӕй дӕр нӕ бӕззы, гыццыл куы сывӕра уыцы урс цавӕрдӕр фӕд, уӕд. Фӕлӕ, дам, тынг дзӕбӕх вӕййы. О, сокой. О, дӕ хорзӕхӕй, Мадинӕ. Еба хорз, фӕлӕ уӕддӕр нӕ Фыццагӕн фыццаг. Фыццаг. Ими хъуамӕ иронау зӕгъай. Ныхас шоколад уыди, дзырд шоколад уыди Равзӕрди. Ацтекского слова. Равзӕрди, о. Равзӕрди ацтекаг. Ацтекаг ныхасӕй. Шоколатыл. Цы амудта? Ацтекаг дӕр дзырд уыди, Мадинӕ. Шоколадыл. Маст. Маст? Мастон. О, мастон. Вот сӕкӕр нӕма уыди, ма уый тыххӕй шоколадӕн ӕндӕр ад уыди. О, ӕндӕр ад уыди. Иттӕг хорз. Хорз. Цыдӕртӕ фӕзонын. Цыдӕртӕ фӕзоныс та цӕмӕн, куыд цӕмӕн зӕгъыс? Зоныс ӕй мӕ зоныс ӕмӕ загътай. Хорз, фӕлӕ уӕддӕр, Анжела, цы зӕгъдзынӕ ацы зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ шоколадуарзджытӕн? Цы зӕгъдзынӕн цы? Зарӕггӕнӕг сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕй сӕ базыдта, уыцы зарджытӕ куыннӕ хъуамӕ Ӕз мӕ зӕрдӕ тынг дардтон, зӕгъын, цӕуӕт фӕзындӕр кодтаин, мӕнӕ афтӕ ӕнцонтӕй агӕппытӕ кӕндзӕн сӕ сӕрты. Фӕлӕ Мадинӕйӕн зындӕр уыдысты йӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Фӕлӕ профессионал профессионал уый тыххӕй вӕййы ӕмӕ сӕ базоны ӕцӕгӕй. Фӕлӕ Шоколад уӕддӕр бӕззы, куы сурс уа, уӕд. Куыд бӕззы, уӕд бӕззӕд, фӕлӕ йӕ мах нӕ бахӕрдзыстӕм. Афтӕмӕй сын ӕнӕгуырысхойӕ фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы, авд баллы Мадинӕ исты, авд ӕмӕ ӕрдӕг нырма уал Георги Мадинӕ. Размӕ. Бузныг, Анжела, фӕлӕ нырма Мадинӕ ды бӕлвырдӕг фӕстейы дӕ ӕмӕ дӕ гыццыл фӕрӕвдздӕр кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕн ацырдыгӕй лӕууы тынг сӕрӕн архайӕг, куыд кӕсӕм, афтӕ. Фӕлӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы, фӕндзӕм хӕслӕвӕрды кой кӕнын ӕмӕ уын йӕ домӕнтӕ зӕгъдзынӕн. Ныртӕккӕ уын Георги, дӕуӕй райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ма аивадмӕ ды хӕстӕгдӕр дӕ. Ныртӕккӕ уын уӕ цуры ӕз ӕрывӕрдзынӕн дзырдты къордтӕ, ӕмӕ уыцы дзырдтӕ нӕ сӕ фендзыстут, адӕм сӕ уындзысты, ма тыхсут, мӕнӕ ацы ран фыст сты. Ӕмӕ сӕ адӕм дӕр уындзысты, фӕлӕ сӕ сымах дӕр куыд фенат, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ уыцы дзырдтӕ ӕртӕккӕ уыдзысты кӕрӕдзимӕ ӕппындӕр баст нӕ уыдзысты растдӕр зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы хъуамӕ саразат иу гыццыл радзырд, хъуыды дзы куыд фӕзына, ахӕм радзырд. Ӕмӕ Георгийы дзырдтӕ бакӕсон, Мадинӕ ды дӕр сӕ куыд зонай, афтӕ. Цы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Георгийы дзырдтӕ уыдзысты зарӕг, уӕззау, хъыс-хъыс кӕнын, сӕгъ, гуыдыр, фӕйнӕг, лидзын, пысыра, сырх, тын, ӕмбырд, стъалы, ӕууӕндын, райгуырын. Дӕ хорзӕхӕй. Амӕй цирчы зарӕг хъуыдыйад рауайдзӕни. Хъуыдиад нӕ радзырд. Кӕд дӕ фӕндод алы хъуыдиад дӕр иу дзырд. Иу донӕй. Цавӕр хӕдӕ фӕлласа. Кӕй кой кодта ӕрдӕбон Харитоны мӕ Харитон мӕ Борик. Анжела ды дӕ цӕст дар, кӕцы дзырдтӕй пайда кӕны уый? Уымӕ? Нӕ сӕгъ скъӕты гуыдыр асаста. Асаста. Асаста, ныппырх кодта. Ӕмӕ пысыраты фӕмидӕг. Ӕз уӕззау зарӕг кӕнгӕйӕ Йӕ фӕдыл лидзын, нӕ? Стъалыты бын. Цыдӕр фыдуаг сагъуыди мбисӕхсӕвы ӕмӕ гуыдыр чи ратыдта. Уды. Хъӕлдӕмӕй дзы ницы уайы. Фӕлӕуу-ма. Сӕгъ уӕззау гуыдыр, скъӕты уӕззау гуыдыр расаста. Ӕз йӕ фӕдыл лидзынтӕ байдыдтон. Хӕлуарӕджы тын мӕ цӕсгомыл стыхт, ӕртыхстис. Кӕсын ӕмӕ нӕ сыхӕгты цӕхӕрадоны сырх-сырхид мӕнӕргъы, сырх-сырхид дзы зӕгъӕн нӕй, сырх-сырхид мӕнӕргъы. Сӕ дуар сын байгом кодтон ӕмӕ хъыс-хъыс кӕны. Сӕ дуар саубыны хъыс-хъыс кодта. Мӕнӕргъы давынмӕ хъавд. Уӕдӕ, Сӕхӕмӕт мамӕ уыди. Ӕз заборы фӕйнӕг фӕйнӕгыл ахӕцыдтӕн. Ӕмӕ ӕмбырд кӕныныл ӕмӕ мӕнӕргъ ӕмбырд ӕмӕ ӕмбырд кӕныныл балӕууыдтӕн. Уӕларв стъалытӕй байдзаг ис. Бафсысты уыд зарӕг. Дӕ зӕрдӕ сагуырдта зарын, нӕ? Сӕхцы фӕци бӕрӕг нӕй, уӕларв стъалытӕй байдзаг ис. Мӕй дӕр йӕхи хуызӕн нал у. Так. Ӕууӕндын, Дзега йӕхӕдӕг кӕй фӕзындзӕн, ӕууӕндын уал асхойон. Стъалытӕ дӕр нал сты, ӕмбырд дӕр нал и, фӕйнӕг дӕр нал и, лидзын дӕр нал и. Так Дзега йӕхӕдӕг фӕзындзӕнис. Ӕз райгуырӕн бӕстӕйыл уӕззау зарӕг ныццӕлхъ ластон. Уӕдӕ ма йын цы кӕнон, мӕ хӕдзар? Фесты? Фесты. Мӕнӕргъӕфсӕстӕй. Мӕнӕргъӕфсӕстӕй уӕззау райгуырӕн зӕххыл уӕззау зарӕг Акимы зарӕг ныццӕлхъ ластон. Ӕмӕ уӕдӕ спайда сӕ кодта? Скодта. Хорз. Цӕуын там. Радта мын уӕдӕ мӕ дзырдты къорд. Георги фӕстӕмӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы ран ма фыст ис ныр та Мадинӕйы дзырдты къорд. Ӕмӕ Мадинӕ, дӕумӕ цы нхъӕлмӕ кӕсы уыцы цы хуыйны, цы дзырдты къорд дын бакӕсон дӕуӕн дӕр. Нозт, хъуыды, мыдыбындз, хӕрдты хауын, сусӕг, дондӕппал, сгуы, адӕймаг, нымайын, тымбыл, къуырисӕр, дӕндаг, хицӕн, сой. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕрӕвӕр-ма Ӕмӕ дӕуӕн дӕр мӕнӕ ссӕнгарз. Нозт бирӕтӕн нӕ бӕззы. Ага. Мыдыбындз мыл сусӕгӕй фӕхӕцыди. Ага. Мӕ дондӕппӕ ласи мӕ къух. Ага. Атымбыл. Чи атымбыл къух ӕви мыдыбындз? Йӕ Хӕст, йӕ фӕхӕст. Ага. Афтӕмӕй дӕ къуырисӕры дӕндаджы дохтырмӕ цӕуын хъуыди, нӕ? Ахахсӕ дӕндаджы дохтыр цы хуынди? Дӕндаг ӕви къуырисӕр ӕмӕ дӕндаг? Къуырисӕр цӕуын дӕндаг, дӕндаг тонын. О, дӕндаг дӕлӕ, о. Ӕз дзы афтауин, цӕй уым дӕр цас сойтӕ смӕрздзынӕн, зӕгъгӕ, дӕндаджы дохтырмӕ, нӕ? Разы дӕ мемӕ, Мадинӕ? Адӕймаг нымайын, адӕймаг нымайын такыл. Адӕймаг нымайын хъӕуы, хъӕуын. Хъӕуы нӕу, хӕрдты хауын у уый. А, хӕрдты хауын. О. Афтӕмӕй, афтӕмӕй дӕндаджы дохтыры хъуыды, дӕндаджы дохтырмӕ цӕуыны хъуыдыйӕ цыфӕнды адӕймаг дӕр хӕрдты схауы, нӕ? Фырцинӕй. Хахгӕ, фырцинӕй. Адӕймаг Хӕрдты схауын дӕр ахахгӕ. Хӕрдты схауын. Ӕз дӕр афтӕ нымайын, нӕ? Сгуы, сгуы, уадз хицӕнӕй. Ага, сгуы уадз хицӕнӕй дӕндаджы дохтырмӕ фӕсхӕрдмӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ сойтӕ дзы сгуыйӕн. Йӕ сойтӕ. Хорз, хорз, хорз. Йӕ сойтӕ. Ӕз дӕр афтӕ нымайын. Ӕз дӕр афтӕ нымайын. О, да, ӕз дӕр афтӕ нымайын. Спайда сӕ кодта. Хорз мӕ гӕххӕтмӕ ма мын мӕ фыссӕнгарз авӕрд фӕстӕмӕ Мадинӕ. Ӕмӕ, ага. Бар дӕхи. Еру раст куы зӕгъон, уыдон мӕнӕ ацы хӕслӕвӕрды фылдӕр цӕмӕдӕрты ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Афтӕмӕй фӕйнӕ иу баллы. Фылдӕр мӕ нӕ рантысти ацы хатт. Кӕнӕ фӕллайгӕ бакодтат, кӕнӕ та уыдон ӕнӕнхъӕлӕджы цыдӕр хъуыддаг уыдисӕй, ӕмӕ мӕ рантысти ӕрмӕстдӕр фӕйнӕ иу баллы. Фӕйнӕ иу баллы. Фӕйнӕ иу баллы, уӕд дыууӕйӕн дӕр афтӕмӕй Мадинӕйӕн йӕ балтӕ баисты аст, ӕстӕм ӕрдӕгӕй баззадысты Георгийӕн. Георгийӕн. Ага, мӕнмӕ гӕсгӕ та мын цыдӕр фӕлварӕн ӕвзарын кӕныс, нӕ? Ӕз куы ницы. Балтӕ уый сывӕрдта ӕмӕ дам ӕз ницы, дарддӕр дӕхӕдӕг зӕгъгӕ. Афтӕ нӕ загътай, фӕстаг фӕлварӕн у. Фӕстаг у, фӕлӕ ӕз мӕхи кой кӕнын. Мӕнӕн куыд амонӕгӕн уыцы бар и, цӕмӕй гыццыл фӕстейы чи аззад, уымӕн йӕ балтыл афтауон иу бал. Фӕлӕ ам иу дӕр нӕ бахъуыди, нӕ? Балырдӕг кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ӕмӕ Мадинӕ, ӕз дын уыцы балырдӕг мӕхи номӕй фтауын. Уымӕ гӕсгӕ уӕ иумӕйаг хыгъд сӕмхуызон ис, хӕрӕгсастӕй ахицӕн кодтат абоны фембӕлд. Уый та уый амоны Георги, Мадинӕ ӕмӕ ма сымах махмӕ ӕрбацӕудзыстут. Ӕрмӕст уӕд кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕудзыстут. Ӕмӕ уыдзыстут, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ командӕйы хуызӕн, афтӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты, афтӕ ма хӕрӕгсастӕй йӕ хъазт чи ахицӕн кодта, ахӕм адӕм. Ӕмӕ уӕд ӕнӕуӕлахиздзау рабӕрӕг кӕнынӕй хъуыддаг нал ацӕудзӕн. Кӕд уыдзӕн, уый дӕр хъусдзыстут, хабарон кӕндзыстӕм, афтӕмӕй уӕхи цӕттӕ дарут. Анжела, бузныг дӕуӕн дӕр, Георгий, бузныг дӕуӕн дӕр, Мадинӕ дӕуӕн дӕр, фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ма уӕддӕр цавӕрдӕр ныхӕстӕ чи нӕм каст абон, уыдонӕн зӕгъат Георги дӕ хорзӕхӕй. Фыццаджыдӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы Ирыстоны адӕмӕн, стӕй ӕппӕт зӕххы къорийы адӕмӕн дӕр фидар ӕнӕниздзинад, дуне сабыр куыд уа, Мӕнӕ ирон хӕдзӕрттӕй алке хӕдзарӕй дӕр фӕндырдзагъдмӕ зарӕг куыд хъуыса, алке хӕдзарыл дӕр рӕсугъд бонтӕ, рӕсугъд изӕртӕ куыд кӕна, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уе ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг, Мадинӕ, дӕ хорзӕхӕй. Мӕн фӕнды, цӕмӕй бӕстӕ сабыр уой. Нӕ цот, нӕ сывӕллӕттӕ, не фсымӕртӕ хӕсты быдыры чи сты, уыдон дзӕбӕхӕй куыд ссӕуой, мӕ хӕст куыд фӕуа, мӕ мах дӕр хӕстӕн йӕ кой дӕр куыд кой дӕр куыд никуал фехъусӕм ахӕм амондыл Ирыстоны адӕмы. Афтид Ирыстоны адӕмы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уырысы дӕр. Алчидӕр дзӕбӕх уӕнт, алчидӕр йӕ бӕлццонмӕ банхъӕлмӕ кӕсӕд ӕмӕ сӕ Хуыцау хъахъхъӕнӕд. Афтӕ мӕ фӕнды мӕн тынг зӕрдиагӕй. Стыр бузныг. Анжела, стӕй Георгий, Мадинӕ, мах ам хъӕлдзӕг хабары тыххӕй ӕрбамбырд вӕййӕм, фӕлӕ иуӕй хатт нын ахӕм уайдзӕфгӕнджытӕ дӕр фӕзыны, зӕгъгӕ, дам, ныртӕккӕ хъӕлдзӕгдзинад хъуамӕ нӕ зӕрдӕ ма агура, фӕлӕ махмӕ уый бынтон растдӕр нӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдыл лӕууынц, тынг хорз лӕууынц мӕ зӕрдыл уыцы ныхӕстӕ, мӕнӕ ам ӕндӕр цавӕрдӕр равдыст фыстам, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл хъӕлдзӕг нӕхи дарӕм ӕви низ уыцы бар ӕви нын нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ телефонӕй ӕрбарвыстой сӕхӕдӕг хъусынгӕнинаг, уым чи ис, уыцы фӕсивӕд. Афонӕй раздӕр нӕ ма ныгӕнут, зӕгъгӕ. Раст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Йосы ныхасы фӕстӕ фтауӕн дӕр ницуал и, афтӕмӕй алчидӕр йӕхӕдӕг йӕхицӕн кӕны йӕ хатдзӕг дӕр, йӕ цард куыд ӕвӕра, уымӕн дӕр мах дӕр фӕнды, цӕмӕй гыццыл уӕддӕр адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕной ацы зын рӕстӕджыты. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Сымахӕн дӕр бузныг. Кӕй нӕ бӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Цӕй кӕрӕдзийӕн та нын хӕрзбон зӕгъын афон ӕрцыд ӕмӕ та раздӕрау бонтӕ нымайдзыстӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, ӕмӕ айзӕры архайджытӕй разы стут. Балӕвар нын кодтой ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ уый дӕр нӕ дуджы ахсджиаг хъуыддаг у. Нӕ студийы аккаг зӕгъинӕгтӕ уӕ кӕд искӕмӕ ис, уӕд нын сӕ ма бавгъау кӕнут, уӕлдайдӕр мадӕлон ӕвзагыл кӕд махау ӕнувыд стут, уӕд. Нӕ телефон нын уынут, дзурут нӕм ӕмӕ нӕ фембӕлд мах фӕхӕстӕгдӕр кӕндзыстӕм. Зонын ӕй, фӕндгӕнджытӕ нӕм бирӕ ис, ӕмӕ уыцы рады рӕнхъытӕ куы фӕбӕзджын кӕнат, уӕд хорз. Ныр та уал уӕ изӕр уӕхи фӕндиаг уӕд, мах дӕр нӕ уазджыты афӕндараст кӕнӕм. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.